Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ ka bondi Kibaaro Network, ka ali bisimilla. Moo muŋ tooni kontoŋ kendo walla ali baadiŋ Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Alhaji Kijera, ate le be diyaamoo kaŋ. A ye yitandiroo ke ko Senegal bankoo kaŋ saayiŋ tembeŋ, kirimbaasoo muŋ ye a loŋ ko wo le be jee, moo faa jawoo muŋ keta nuŋ jee. Fo Macky Sall ye a buloo laa Ousmane Sonko kaŋ rather, ka a samba kasoo to ka tilimbaliyaa jawu baa ke a la aniŋ a la moolu. A ko fele ɲiŋ ti a be muruŋ ke kaŋ, ate be diyaamoo kaŋ, Alhaji Kijera. Alhaji Kijera a ye yitandiroo ke koteke ko Gambia, muŋ keta nuŋ jee, President Barrow aniŋ United Democratic Party teema, a ye sabatindiroo ke ko President Barrow keta moo le ti muŋ ye a loŋ ko ate le faŋo ye United Democratic Party moolu jamfaa. A ye tilimbaliyaa tiliŋ i la, aniŋ tajireyaa, aniŋ horomantaŋyaa baa, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko ate faŋo ye a londi, ate Alhaji Kijera. Alhaji Kijera a ye saataroo ke ko Senegal niŋ Gambia teemoo, a ye kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo wo kumoo ɲiŋ to, ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo kono. Alhaji Kijera le diyaamoo kono a ye yitandiroo ke, walla a ye faramasandiroo ke ko UDP looɲaa, kunuŋ aniŋ bii aniŋ saama, wo le ka Gambia bondi, a ye moolu fanaŋ bee bondi fo wo fanaŋ kono, ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono le. N be naa ŋa duŋ wo kibaaroo kono, wo koolaa, n si jiibeeroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko ŋa wo le moyi jee, tenturoo niŋ jayiroo be ali la, kalaamoo ali baadiŋ Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lamin Kan Fans Club, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali ziyaara ɲiŋ suutoo la. Tabarakallah. Diyaamoo maŋ sooneyaa, sunkaroo be keeriŋ. Bari alhamdulillah. Yoo, Saloŋ, i niŋ baara, i niŋ baara. Ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ, i niŋ Imam la ɲiŋ audio meŋ samba naŋ jaŋ. Tabarakallah. Ŋa ali bee kontoŋ, i niŋ Imam. Duniyaa Ala ka a ke le. Bari waati wo waati niŋ a ye a ke, i ka a fo le bii le a ye a ke. Waati wo waati Ala niŋ a ye a ke bii, i ka a fo le bii le, a ka a ke le de. Bari niŋ a ye a ke waati wo waati, i ka a fo le bii le fanaŋ Ala Tallaa a ye a ke. Kawandoo le fele n ti ɲaa koto. Kawandoo fele n ɲaa koto. I niŋ baara. Ala moo Ala ye n niŋ ali joo. Niŋ i ye a je n sabata forumoo la baake, sunkaroo la kuwo le mu doroŋ. Bari n ka lafi diyaamu la, bari bituŋ, alhamdulillahi, Ala ye meŋ loŋ, wo wasata. Macky Sall fele komeŋ i ye a fo ɲaameŋ saaluŋ bii, ate le keta koomankoo ti, koomankoolu bee la koomankoo ti. Bii, Ousmane Sonko, i be meŋ fo kaŋ teŋ, Ousmane Sonko niŋ a la moolu. Ɲiŋ moo meŋ bee faata bii, i be looriŋ duniyaa bee teema. I be i la moolu bee konti kaŋ kiliŋ kiliŋ. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa be daameŋ ne Senegali, alhamdulillahi. Fondinkee ɲinnu wulita i wuli tumoolu la. Ala ate la kiitiyolu a ka a samba ɲaameŋ, joŋo maŋ feŋ ne loŋ wo to. A ye Ousmane Sonko parendi le ka a wulindi, ka a yitandi le i si kuwo bee tiliŋ a la, bari ate le be a tanka la, a be a sansaŋ na. A lafita meŋ ye ke, wo le be ke la. Anduŋ wo le naata ke teŋ de. Bii Macky Sall niŋ a faasaa baalu bee felenti, i bee be maluriŋ. I bee fele maluriŋ. Macky Sall niŋ a faasaa baalu, i bee fele maluriŋ. Ɲiŋ siifaa le keta Gambia 2026 o kono, 2016 kono la. Ɲiŋ siifaa le keta. Yaya Jammeh niŋ a faasaa baalu bee taata le, i bee dee, i maluta. Bari kuruŋolu, i la feeroo warata baake le. I ye meŋ ke Gambia, Ala moo Ala ye Senegalinkoolu tanka wo la. Bari dindiŋolu mennu be wolu to, wolu mu revolutionary leaders olu le ti. I ye a loŋ revolutionary, a maŋ ke ɲiŋ ti komeŋ i ye kidoo le taa, i ye rebel group o form, i ye mansakundaa kele. A maŋ ke wo ti. Londoo le ka keloo, londoo le semboo la keloo. Wo le warata. diina kidi keloo ti. Kaatu ɲiŋ fondinkewolu, révolutionnaire-olu lemu, panafricain-olu lemu i ti. I ye meŋ tiliŋ Macky Sall la, aniŋ Senegal, Senegal nene maŋ wo loŋ. Because feŋ te dindiŋolu la kuniŋo, i la kuniŋo niŋ i la fahamoo, a futata daameŋ to, wo le siyaata kidi kolomoo ti, wo le siyaata muruwo ti, wo le siyaata kuwo bee ti. Because i ye bankoo ɲiŋ, itelu finta waatoo meŋ na, i ye revolutionnaire, i ye revolution, i miiroo, panafricain-olu la thinking, i ye wo le use ka Senegali bondi teŋ. Because niŋ i mu panafricain-o ti kiliŋ, i be i niyo le laa la, saayaa be tara la jee le, kasoo be tara la jee le. Kuu wo kuu i ye a loŋ duniyaa kono, a si i tara noo jee, niŋ i mu panafricain-o le ti. Both side. Especially itelu niŋ mansakundaa meŋ be kele kaŋ teŋ. Mansakundaa ɲiŋ a ye support soto koyoolu maafaŋo la. Itelu la miiroo duŋ ka naa ka bankoo revolutionize, ka bankoo ɲiŋ revolutiono dadaa miiroolu kaŋ, londoo kaŋ, ka a sabatindi, ka a dundi i la fondinkeelu niŋ i la moolu tuloo kono, i ye a loŋ ka a fo i be tooɲaa le fo kaŋ. I ye a loŋ ko i be tooɲaa le fo kaŋ. So revolutionnaire-olu jamaa be jee, especially panafricain-olu, i ye feŋ wo feŋ fo i la bankoo kaŋ, i ka moolu le karandi, anduŋ i buka i korindi. Niŋ i ye moo karandi fo i maŋ a korindi, a ye i faham, a ka jari i la, a ye a niyo laa puru i la wo kumakaŋo ɲiŋ si loo noo, because i ye tooɲaa dammaa le fo i ye. Wo le ye a tinna ɲine maŋ soto Gambia fondinkewolu kono jamaa. I ye banku wo banku je, a la fondinkewolu, wolu le ye i la bankoo bondi ka a londi sila kendoo kaŋ. Niŋ a ye a tara fondinkee soobeyolu lemu. Niŋ a ye a tara fondinkee soobeyolu lemu, wolu le ka i la bankoo bondi ka a londi sila kendoo kaŋ. Bari ntelu la Gambia fondinkewolu, a maŋ siyaa de, a bee nte de. Bari meŋ siyaata i to, especially mennu ye a loŋ ko n jikita i la ko i karanta domandiŋ, comme i karanta comme Ousmane Sonko ɲolu be ɲaameŋ na, wolu maŋ tara banku kuu to. Wolu la karaŋo, i ye a bee beŋ muŋ ne ma, puru i si kodoo soto noo ɲaameŋ, puru i si trésor ɲiŋ i si a rob noo ɲaameŋ, i la degree muumee bee i ka a soto meŋ to, wo le miŋ ti, ka naa i la bankoo la naafuloo, i ɲanta wo suuɲaa la ɲaameŋ na, wo doctrice be i bulu, i ye wo doctrice soto le, aniŋ fanaŋ i ye intellectualism soto, suuɲaaroo, tapaleyaa, a doctrice niŋ a intellectualiste aniŋ a PhD-olu, i ye wo bee le soto. Bari ka bankoo samba ɲaato, wo la miira buka tara i la, moto ɲummaa lemu, karawaati lemu ka i kaŋ le siti, i ye tara air conditiono kono, wo niidiyaa faŋ dampankuŋ selendoo, wo doroŋ ne ka dii i ye. Saayiŋ, wo si ke noo ɲaadii, ntelu la ɲiŋ alifaa kendoolu mennu be ɲaato, mennu be ko Ousainou Darboe siifaalu, wo Pan-African siifaalu saayiŋ, wolu dooyaata le Gambia kono de. Ousainou Darboe siifaa saayiŋ, a dooyaata le Gambia kono de. N si wo fo ali ye, wo ye koyi ali ma, kaatuŋ keebaa ɲiŋ ŋa a koroosi baake. Ousainou Pan-Africano lemu. Anduŋ niŋ a naata ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ, NPP-nkoolu, ali be jutuuriŋ ɲiŋ keebaa meŋ na ɲiŋ, niŋ i naata ɲiŋ bankoo kaŋ, fo a ye a la palaasoo taa, a siita. I ye a loŋ foloo, foloo, foloo. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ i be tiliŋ na, i ka ɲimoo foloo kinto le la. Baawo biriŋ Rasuulu faŋo a loota waatoo meŋ na a la sahaaboolu teema, a ko a diŋo, a faŋo dimmusoo, alayhi salatu wassalam, a faŋo dimmusoo, niŋ a ye suuɲaaroo ke, a be a buloo kuntu la le. So, i ye a loŋ tiliŋ maŋ tambi wo la, ɲaatonkoo ka tiliŋ ne. Ɲaatonkoo ka tiliŋ ne. So, Ousainou Darboe, moo le mu a ti, hani a la patiyo moolu mennu ye a loŋ ko i be a nooma, bee ye ɲiŋ loŋ ne ka a fo Ousainou Darboe mu luwaatiyo le ti. Anduŋ a ka tooɲaa le balundi. Anduŋ tooɲaa moo-wo-moo niŋ i ye a waalindi UDP kono la, niŋ ate mu presidentoo ti, A te a jiibee la ko i mu UDP-nkoo ti de. A be sariyaa taamandi le kaŋ ne, ko a ye be sariyaa taamandi kaŋ moo koteŋ le kaŋ ɲaameŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti a te pick and choose, a te pick and choose ke la. Wo le ye a tinna, lookuŋ tambilantuloo be moo kalantaŋo doolu la. A be a fo la Ousainou Darboe te maakoyiriŋ moo ti, moo meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo la moolu taa, bii wolu tarata looriŋ a ye ne, bii a felenta a ye wolu samba kiitoo la. Yes, ahaa kay. Ahaa kay. Luwaa mu luwaa le ti. Ɲaatonkayaa mu buuɲaa le ti, ɲaatonkayaa mu tiliŋ le ti. Ɲaatonkayaa mu tiliŋ le ti. Niŋ i la dimbaayaalu ye a loŋ ka a fo i tilinta, wante dimbaayaalu doo be jee, wolu te tuluŋ na i la. Wolu te tuluŋ na bankoo la. Niŋ i la dimbaayaalu, i faŋ la dimbaayaalu, wolu ye a loŋ ka a fo n faamaa, haa, niŋ ŋa a bo a ɲaama rek, a be sariyaa taamandi la nte le faŋ kaŋ ka tambi hani mennu maŋ ke a la wuluudiŋolu ti. Woto dimbaayaa ka kuluu le, i ka saama nafaa le, i ka sinindiŋ nafaa. Wo le mu ɲaatonkayaa ti. Bari ɲaatonkoo meŋ ka pick and choose ke, a ɲaatonkoo buka tiliŋ, a ɲaatonkoo la koomoo buka baraka, a be meŋ mara kaŋ wo buka baraka, a la koolaa fanaŋ buka keekuu. Wo le ye a tinna ɲaatonkoo ɲanta le ka tiliŋ. Ɲiŋ daajikoolu, ŋa wo suutee Ousainou Darboe koto le. Kaatuŋ biriŋ a faŋo la moo nene fintita a ye nendiroo ke, a ko i ye a samba luwaa ɲaatiliŋ la. Ɲaatonka kendoo bee ka ɲiŋ ne ke, niŋ i la kooree ye tiɲaaroo ke, a londi, ka a yitandi a la ka a fo i ye tiɲaaroo le ke, saama kote meŋ maŋ ke i la kooree ti, wo be a fo la le ɲiŋ be ɲiŋ ke kaŋ a la kooree la, anduŋ m bee le taa mu ɲiŋ ti. Niŋ nte fanaŋ ŋa a bo a ɲaama, m bee la feŋo, niŋ n ko m be a tiɲaa la, a be londi la tooɲaa kaŋ. Woto Gambia suulata Pan Africanolu le la. Gambia suulata révolutionnaire la, meŋ ye a loŋ ko i ye londoo soto. A maŋ ke révolutionnaire ti mennu ye a loŋ ko i ka kidoo taa aniŋ munkoo niŋ kesoo ka moolu yeloo boŋ, a maŋ ke wolu ti de. Ousmane Sonko ɲolu, wolu keta révolutionnaire ti. Révolutionnaire meŋ mu i ti, Pan Africanolu lemu. I ka duŋ hadamadiŋ hakkiloo le kono la, ka tooɲaa yitandi i la, i faŋo ye a loŋ ka a fo tooɲaa, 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 hani n balanta ɲaa wo ɲaadiŋ, ɲiŋ be meŋ fo kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ a ye hakkiloo muta fo a pareeta, ite faŋ ka i la saama loŋ ne. Révolutionnaire ka ite faŋo, i ka i yitandi i la saama le la. I la saama, i ka i yitandi wo le la. I faŋo ka i la saama je i buloo kono le, comme i ka télévision je i buloo kono, i ka i la mobile je i buloo kono ɲaameŋ, i la mobile screen je i la buloo kono ɲaameŋ. Révolutionnaire ka wo yitandi i la wo ɲaa le. Wo le ye a tinna révolutionnaire mennu ye a loŋ ko i ka révolution ke, a ka munta comme Araaboolu ka a fo meŋ da'wa. Wo révolution siifaa mennu ye a loŋ ko a maŋ ke kele ti, a maŋ ke fanna kele ti, a maŋ ke feŋ ti. Bii, ali ye a jiibee doroŋ, hani misilimeyaa kono, moolu mennu ye a loŋ ko i ka tara da'wa la, i ka moolu diyaamundi. Wo le siyaata meŋ ka duŋ misilimeyaa kono bii daŋ murubaa ye moo meŋ dundi misilimeyaa kono. So duniyaa la alihaaloo be teŋ ne. Ousmane Sonko li siifaalu Gambia kono, niŋ i ye a ɲiniŋ jee, haa, m maŋ a fo a daŋ be dooyaa la de. Baawo Gambia hani i ko i ye ko demonstration le mu, ali wuli ŋa taa demonstration la. Moo bee, n ko, niŋ moo bee ɲaamenta koridaa kono. Koridaa kono, niŋ moo bee ɲaamenta koridaa kono, billahi wal kitaabi, wo koridaa buka seneyaa. Gambia be wo le to. M bee le ɲaamenta kew. Wo le ye a tinna koridaa ɲiŋ maŋ seneyaa. Jumaa le be fita la ŋa taa la ka a fita? Hani moo kiliŋ. Bari Ousmane Sonko ɲolu fondinkee maalu, wolu ko le hani n na bankoo ɲiŋ te noo la, m be a fita la le. No matter what, m be a fita la le. Kuu wo kuu si n tara jee le, n si faa noo le, n si baluu. A bee si n tara noo jee le. I wakiilita a kaŋ. Jumaa le be wakiili la wo kaŋ? Fo maŋ doolu je jaŋ? I ye wuuroo meŋ bee ke jaŋ, wo saabaliŋolu niŋ wo moo koteŋolu bee, i ye wo wuuroo meŋ bee ke jaŋ, ale, a labaŋ muŋ ne mu, poosu kono problème, wolu be wo le wuuroo la. Bari wolu maŋ tara Gambia kuu to. Bari meŋ lafita i la bankoo la, i felenti i ye i la bankoo bondi dindiŋolu. I fele i ye i la bankoo bondi. I fele i ye i la bankoo bondi. Bari n ko hani kiilaa jamaanoo, dindiŋ, fondinkee le wulita i ye keloo ke, fo misilimeyaa loota. Bari Gambia fondinkee la jiitoroyaa, nte de maŋ a siifaa je. Hani ntelu la ɲiŋ diaspora jaŋ, m be ɲiŋ diaspora jaŋ meŋ. Niŋ n ko ali wuli ŋa taa, ali wuli ŋa taa demonstration be keeriŋ waatoo meŋ na, Yaya Jammeh ye a turoo menuŋ waatoo meŋ na, a ye seetaani biɲoo ke a kuŋo to. Wo waatoo a be duuriŋ ne de. Niŋ n ko moolu ye n ko ali finti ŋa taa. Niŋ hani ŋa konkulaa, hani Freedom Radio to, waranta Baba Hydara la radio to, dulaa doo to. Moo kiliŋ kiliŋ, i ka wolu le je meŋ fintita i taata. Especially ntelu la jaŋ faŋ, Sénégalais le faŋ ka siyaa ntelu bulu jaŋ, niŋ n be taa kaŋ International Criminal Court or European Union la fenkoolu to. Sénégalais le faŋ ka siyaa. Bari Gambianoolu, i bee be siiriŋ i la buŋolu kono, i be tenkundiŋ. Jiitoroyaa ɲaa siifaa meŋ be i la. N maŋ a ɲoŋ je, anduŋ niŋ ɲiŋ forum diyaamoo siita, i si diyaamu i ka a miira n ko Yaya Jammeh be waatoo meŋ na, n ko waati doolu moolu ka nte kumandi le, i ka a fo n ye ko Kijera, billahi wal kitaabi, niŋ i maŋ i daa bo ɲiŋ kuwo to. I ka n kumandi duuma. A tarata le fo labaŋ doo, Holland jaŋ, doolu be jee, i buka lafi ŋa duŋ i yaa, ŋa taa i yaa. Because i ka a fo le haa, niŋ nte taata i yaa, niŋ Yaya Jammeh la moolu be a miira la niŋ i mu kiliŋ ne ti. N ko i ye ko nte maŋ kiyaa wo la. Bankoo ɲiŋ na kuwo, nte be wo le kuwo to. Wo keloo bee wo keta. Labaŋ doolu ka tara siiriŋ radio, doolu be jee faŋ, hani jaŋ faŋ n ka doolu kumandi, n ka a fo i ye ko waatoo siita le ŋa taa de. I ka a fo n be naa le, n be naa le, n buka wolu je. N buka wolu je. I bee ka i maabo Serekunda de. Saayiŋ wo fondinkee siifaalu. Yoo, Yaya Jammeh be a turoo melu na waatoo meŋ na Gambia kono, Ousainou Darboe fintita. Biriŋ fenke fintita, Solo Sandeng fintita, Ousainou Darboe fintita. Wo keebaalu meŋ dammaalu ye ɲoo buloo muta jee, n maŋ fondinkee je jee de. Fondinkee meŋ be jee a daŋ dooyaata de. Wolu ye ɲoo buloo muta i be taa kaŋ. I ko i ka taa kesoo le waliŋ. Ɲiŋ fondinkeelu mennu ye a loŋ ko i ka a fo i ye intellectualolu, i bee be maaboriŋ, i bee be bitiriŋ. Wo waato n ko, luŋ doo faŋ ye ne sotota Baba Hydara radio to. Aniŋ lastly Fatou radio naata. N ko Pandere ye, n ko a ye Pandere, a ko n ɲe ko naa. N ko a ye n ko Gambia karannaalu le. Anduŋ ŋa question kiliŋ le ɲininkaa Baba Hydara la radio to, Hello Gambia. N ko i ye ko Gambia karannaalu le. I buka feŋ, i buka hani moo kiliŋ ne moyi, niŋ a maŋ ke something Sane, Sidi Sane. Fo Sidi, uncle, i ka a fo a ɲaadii, koto Sidi Sane. I ka wo dammaa doroŋ ne la safeeroo mee, waranta i ye a la diyaamoo moyi, aniŋ n be diyaamoo la, Fatou radio to wo dulaa doo. Bari Gambia karannaa talaa, a bee be maabooriŋ randaŋ doo, anduŋ ŋa ɲiŋ fo le de. N ko i ye n ko, n be Yaya Jammeh bondi la doroŋ, i bee si naa finti palaasi ɲiniŋ i la. Anduŋ ŋa meŋ fo, wo le naata ke de. Ŋa meŋ, Pandere ko n ɲe ko, Ala mu neema niŋ kafari ke a ye. A ko n ɲe ko Kijera, n maŋ a miira i be haaɲi la, n ko i ye n ko Gambianoo, i maŋ a loŋ. N ko i ye felenti maaɲaa meŋ, n be ɲiŋ struggle meŋ bee kono, a lonnaa baalu bee be deeriŋ, niŋ a maŋ ke koto Sidi Sane le ti. Wo le faŋ ka safeeroolu ke, a ka finti waati doo la, a ka diyaamu. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, a too bee be maaboriŋ Serekunda de, i be jurumariŋ Angleterre, i be jurumariŋ fenkoo to, a too duŋ, America. I be duniyaa bee kono, hani Holland jaŋ i be jaŋ, bari i bee be deeriŋ. I be jiitoroyaariŋ. Niŋ ate le ka a fo haa, ɲiŋ alifaalu mennu ye a loŋ ko i ye i niyoolu laa, wolu ye naa palaasoo bula ate le, ate le ye naa sii jee. Bari atelu le faŋ, billahi wal kitaabi, ŋa a miira feŋ doo le faŋ keta atelu la. Ali kuŋolu maŋ tara korekiriŋ de. Niŋ ali maŋ tara kendeyaariŋ, ntelu be kendeyaariŋ ne. Niŋ ali maŋ tara kendeyaariŋ, ntelu be kendeyaariŋ. Bii ntelu be lafiriŋ alifaalu le la, wolu le be naa mara la. Dindiŋolu saayiŋ, a te ke la jaŋ koteke. N maŋ a fo a te ke la jaŋ koteke de, bari n be ɲiŋ temboo meŋ to, ka Gambia bondi ɲiŋ ɲaa jawoo kono, ka dundi ɲaa betoo kono, Ousainou Darboe niŋ a la groupe moolu koolaa, hani moo kiliŋ maŋ suula a la, hani UDP kono maŋ suula a la jee. Fo niŋ saayaa de, niŋ wo naata, n maŋ kuu noo wo to. Bari a be baluuriŋ. A be baluuriŋ. N maŋ duŋ UDP foloo de. N maŋ tara UDP de. Bari UDP la sympathizer le mu ɲiŋ ti biriŋ 94, biriŋ 96. 1996, i be a loŋ na UDP la sympathizer le mu ti. Because nte la life bee ŋa a bee ke independent le ti. Biriŋ Jawara la waatoo, nte ŋa n na life bee ke independent le ti. Ŋa n na life bee ke independent le ti. Bari UDP la sympathizer le mu n ti. Haa. Niŋ ali maŋ laa, ali Mister Kurubali ɲininkaa America, a be a fo la ali ye. Wo mu UDP 100% le ti. Haa, Baba Kurubali, ali a ɲininkaa, a be America. UDP 100% wo le mu wo ti. Bari wo ye a loŋ ne, nte mu UDP la sympathizer le ti. Sadam Saɲaŋ felenti jaŋ, n seedoo le mu a ti. A ye a loŋ ne ko nte mu UDP la sympathizer le ti. Biriŋ UDP maŋ doo, biriŋ 94, ntelu niŋ ɲiŋ, biriŋ Yaya Jammeh ye coup d'État ke luŋ meŋ na, ntelu balanta le. Biriŋ Yaya Jammeh ye coup d'État ke luŋ meŋ na, ntelu balanta le. Fo ka naa bula bii la. N balanta. Wo le ye a tinna, biriŋ n be Barrow la groupe moolu kono, biriŋ n be NPP, wo NPP faŋ confuse loŋ, because n maŋ a loŋ mintoo le mu mintoo ti. Jumaa le ye jumaa jamfaa. Bari biriŋ kuwolu koyita n ma doroŋ, n naata a loŋ ka a fo, yes, Barrow le mu jamfaa moo ti. Barrow le ye UDP jamfaa completely. Biriŋ ŋa wo suutee, n be wo suutee, n be wo miira kaŋ doroŋ, a ko ko a niŋ APRC be kafu la ɲoo ma. N ko ɲiŋ ŋa i na siloo tariyandi le. NPP diaspora. Ŋa i kumandi, n ko i ye ko n be resign la. I ko n ye ko kana resign, n ko i ye ko n be resign la. N be i waatoo le dii la ali la, niŋ n maŋ resign, ali ye a fo n ye wuloo. N be bo la ali la patiyo to. Anduŋ ŋa wo le ke. N bota jee, friend. Because nte te kunuŋ kele la, n ka a maŋ beteyaa, ŋa naa kafu bii, n niŋ wo le ye naa kafu. Woto nte la foroyaa le. Woto nte maŋ ke foro ti. Nte maŋ ke foro ti woto. Hey, foroyaa le ye feŋo bee daŋ. Foroyaa le ye naafuloo daŋ. Ate le ye feŋo bee daŋ. Ala mu foroo le ti. Ala lafita foroyaa le la. Ala la liimaaniyaa be looriŋ foroyaa le kaŋ. Ala la liimaaniyaa be looriŋ foroyaa le kaŋ. Liimaaniyaa faŋo mu foroyaa le ti. Niŋ i maŋ foroyaa, i te liimaaniyaa noo la. Moo wo moo niŋ liimaaniyaata, niŋ i ye a moyi moo liimaaniyaata doroŋ, foroyaa le be a sondomoo kono. A foroyaata a faŋ ye le, a foroyaata Ala ye, a foroyaata wandi feŋo, a ye a wandi feŋo le tu jee. A taa meŋ ti a ye wo le taa. Meŋ maŋ ke a taa ti a ye wo tu jee. Wo le mu foroyaa ti. Wo le ye a tinna, alhamdulillahi rabbil alamin. Bii n be tembo meŋ to bii, Gambia suulata Alifaa Maruloo doroŋ ne la. Bari wo Alifaa fanaŋ niŋ a naata, n be diyaamu la le, n be a loŋ na le meŋ be ke la. Gambia be tembo meŋ to. Kaatuŋ Gambia maŋ ke kodi ɲiniŋ waatoo ti. I ye a jiibee UDP ye moo meŋ bee londi bii. Ali exemple o taa doroŋ Yankuba Dabo la. Ali exemple o taa fenke la to duŋ, Rocky Malick Law la. Aniŋ fenke a to duŋ, Mister Bensouda. Ali ye misaaloo taa. Niŋ a ye a tara bii, ntelu la bankoo, ɲaatonkoo, wo bii de Ousainou Darboe le ti, a ɲini bee be a koto la bii. Tominuŋ bii, Gambia be monee bo dookuwo le ke la. UDP niŋ wo naata a be monee bo dookuwo le ke la. A maŋ ke n ti komi i be naa kodi ɲiniŋ la. Barrow niŋ a la groupe moolu, i la mansakundaa mu kodi ɲiniŋ groupe le ti. Bari ɲiŋ doolu wolu mu monee bo groupe le ti. Wolu naata le ka a yitandi Gambiyankoolu la ko, ntelu le ŋa a fo ali ye ko, n be a ke la le, anduŋ n si a ke noo le Ala la kiitoo kono. Anduŋ i be a ke la le. Anduŋ i be a ke kaŋ ne, i be block kaŋ, a jiibee ɲaameŋ. I be block kaŋ ɲaa wo ɲaa, Yankuba Dabo ɲolu, i be block kaŋ, aniŋ Talib Bensouda niŋ Rocky Malick Law. I be bantambilindi i ɲaato ɲaa wo ɲaa. Puru itolu kana finti, i kana kuu ke noo. I be wo bee ke kaŋ, Gambia diŋolu ye wo bee suutee. Bari hani wo i be i la katoo ke kaŋ ne. Sako niŋ a ye a tara wolu la government le be looriŋ bii. Konkoo bota, mindoo bota. Konkoo bota, mindoo bota. Boorintaŋyaa bota. Baluwo be soto la. Kuraŋo be soto la a ɲaama. Because a londitiyolu le be jee. A londitiyolu be i bulu le. Because NPP kono, niŋ i ye i ɲaa muruŋ muruŋ, i be londitiyo meŋ je la jee, ali a konti. Ali ye UDP kono juubee, i be bankoo dinkendoolu meŋ dammaa dammaa, londitiyolu meŋ be jee, i ye i juubee. I maŋ ke kiliŋ, n ko, ali n kana ɲoo neenee. 2026, Lawyer Darboe straight to the State House. N maŋ feŋ ɲininkaa niŋ a maŋ ke wo le ti. A be n koosi la n na kodoo la le, a be n koosi la n niyo la, a be n koosi la everything la. We want to do that and we will ready, n be pareeriŋ ne puru ka a ke. Fo a ye duŋ doroŋ State House o kono, karte kesoo le be a dundi la. A te taama la yele kaŋ ka duŋ jee. A be taama la le straight ka duŋ jee in peaceful way, ɲiŋ doo ye finti automatically. Haa. No, a te ke la kele ti, a te ke la feŋ feŋ ti, Gambia diŋolu be pareeriŋ wo la le bii. Woto UDP nkoolu, ali ali buloolu niŋ ali konoolu yele. Ali ye moo bee welcome. Moo moo ye naa. Ali kana moolu silandi. Moo kana bori. Ali kana moolu silandi. Moolu be i la ɲiŋ kuma kuntaŋo meŋ bee fo kaŋ, President Barrow taatoo le jenti. A be siloo le kaŋ ka taa. Gambia diŋolu faata a la le, i faa wulanta a la le. I maŋ lafi a la bii, i maŋ lafi a la saama. Kaatu i ye bankoo tiɲaa le fo bankoo tiɲaata nte daameŋ na. Bii konkoo le be keeriŋ bankoo kaŋ. Mindoo le be keeriŋ bankoo kaŋ. Boorintaŋyaa le be keeriŋ bankoo kaŋ. Kuu wo kuu niŋ i ye a la koleyaa bee be laariŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ itelu ka a fo duniyaa be koloriŋ, ntelu la jaŋ, ntelu maŋ koleyaa kuu loŋ. Ntelu be a domo kaŋ ne tulu niŋ jabaa, a maŋ koleyaa ntelu bulu puru ŋa a saŋ faŋ. Bankoo doolu faŋo be jee bii, duniyaa dulaa doolu faŋo be jee, feŋolu daa be jii kaŋ ne. Yoo, n baadiŋolu, m beelu ye a moyi, kumoolu munnu fota. ŋa a moyi a fota ɲaameŋ na fanaŋ, Alhaji Kijera la diyaamoo, a ye miŋ fo, m be a tentu la, m be a jayi la, m be a nimbaara la, a la kumoo ɲiŋ. Ɲiŋ ne tuta jee doroŋ ka ɲoo yaamari, ka ɲoo kalamutandi, ka ɲoo londi kuulu la minnu ye a loŋ ko m maŋ a loŋ. Yoo, Senegal niŋ Gambia teemoo surtout, Pastef, United Democratic Party, yoo, Adama Barrow la kuwolu, a ye minnu bee ke UDP la jaŋ, i ye faasaaroo miŋ ke a la, ka a sindi ɲiŋ bankoo la ɲaatonkayaa kono. A naata tourner, a laata moolu kaŋ walla a niŋ moolu laata ɲoo kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le UDP jawubaalu ti nuŋ, wolu le mu bankoo jawubaalu ti, wolu le ye kilimbaliyaa ke bankoo diŋolu la. Bii wo le mu ate kanu moo foloolu ti. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo le mu i ti, ɲiŋ bankoo la kanoo be i to, a ɲanta a ye i kijoo fara, a ɲanta ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i hakiloo ye a maa doroŋ, a kirimbaasoo be wara la le. Bari ka tenturoo ke aniŋ jayiroo, moolu minnu ye a loŋ ko i ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa, paamaa niŋ Ala baraka baake, Ala lamoyi kuu ɲiimaa la.